Malawi today. Tikulandiraninso mgawo lina awo anali malonda chabe koma nkhani yathu imene ndabwera nayo pano ndiyo yokhuzana ndi kampeni wa chisankho cha 2025. Tikuona kuti anthu ngakhale bungwe la MEC silinalengeze zokhuzana ndi kampeni koma anthu kampeni akunena iyamba kale. Izi zaoneka pamene anthu akuoneka kuti akupanga kampeni malo ena aliwonse amene apita ndipo akugwiritsa ntchito mwayi wina uliwonse umene awupeze pa ground. Izi taziona pamene phungu wina wa chipani cha DPP atapita ku msonkhano wina, atapita ku ukwati wina pamene iyeyu anayamba kuwauza anthu zokhuzana ndi ndale, kuwauza anthu kuti akalembese ndi cholinga choti achose chipani cha MCP. Mkulu amene yutu anagwiritsa ntchito ngati akusewera ndithu koma hayi ndithu akupanga ndithu kampeni. Ndimangofuna ndikuoneseni kuti mumuone mkulu amene komanso uthenga ndionena kuti zina zimene zikuyambira mmene ndizofunikira kwambiri chifukwa kulembesa timakhala tikubwereza malo pano ona kuti tikuyeneradi kuti tikalembese chifukwa voti yathu itha kusintha zinthu, voti yathu itha kutigulira ufulu, voti yathu ndi umoyo wathu. Chonde tiyeni abale anzanga tipite tikalembese. Komano padakali pano tiyeni tionere ka video kabine. Only weapon is the most high. Muganini go police. Fedo kiss do one piece. Young boss with a business. Silipanga za uchisi. Muganini kuchipani. Kodi chimakala jani. Kumango pega sikani. Kapenda matamba plani. Naomba ngono anduza 30 seconds. Mafuna ndikuuze ndikuti kuno tikuyamba kulembesa zisankho mwezi uno. Tituluke tikalembesa zisankho titane nako njala meneli. Anatuuza kuti kudya katatu kulipo ngati ayi sisongana wandale ngakale sisongana wandale jala mwamba sindinena kuti DPP wayo sindinena ndinadani kuti DPP wayo koma ziko kwambiri amaenda hapa mwalimu za 30 seconds ngatokoza kwambiri kwa mai pili isakuno ndofuna kuti mundipase support kuti kuno ndikuthandizeni kuti tithandizane ndi mawamenewa ndikupita so kukwati wina kwa maono uko ndiye ndifulumire kumandakoto kwambiri mana ngizonga pang'ono mkazi sakhala uko manthawi zonse matimpesa osakasiyana inu mamuna sawadoza drama nthawi zonse mmene wayankhula kanga kuti akupanga mocheza choncho koma mbali naye akutipa, mbali naye akughalauza, mbali naye akuonesesa kunena kuti chilichonse chili chimayende. Mkulu amene monga ataonera akuoneka kuti ndi wachipani cha DPP ndi MP ndi anthu akuchita modelo kuonesesa kuti 2025 akufuna kuomba. Izi zilipo zochuluka kwambiri ndipo anthu ambiri akuyesesa aliyense kupera mbali koma mmene takamira muti zongofunikira kunena kuti tikalembese komanso aliyense alikufunira kusankha chipani chimene akuchifuna. Tiyeni tikhale anthu okondana, tiyeni tisanyozane chifukwa tonse pamapeto azonse ndife amalawi. Mungu kumbusana mwanthawi mwachikhalire timakhala tikupemphani kuti subscribe, comment, like and share. Until next time, see you. Bye-bye. Inu mamuna samapeza ndrama nthawi zonse pena zikhala upanda chani kodi
ndalama ndiye mukamukonde pa ndalama kamene kupanda chani kodi ndalama malangizo ngati amene zikomo kwambiri ambuya kudaliseni aonerapo ndikufuna ndikulemekezeni